Oh, caro mi. Bela. Simbora com a coreografia e a dança da Bela Polenta. Quando se impianta la bela polenta, la bela polenta se impianta così, se impianta così. Oh, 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 bela polenta così, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Hey! Quando la crese la bela polenta, la bela polenta la crese così, se impianta così, la crese così. Vou cantar bem forte, vai lá. Oh, bela. Cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Quando fiorise la bela polenta, la bela polenta fiorise così, se impianta così, la crese così, fiorise così. Oh, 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 bela polenta così, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Vamos! Quando se cole la bela polenta, la bela polenta se cole così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così. Vou cantar bem forte, vai lá. Oh. Cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Quando se masna la bela polenta, la bela polenta se masna così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così, se masna così. Oh, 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 bela polenta così, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Quando se smisia la bela polenta, la bela polenta se smisia così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così, se masna così, se smisia così. Só vocês bem forte, vai lá. Cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. Quando se taia la bela polenta, la bela polenta se taia così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così, se masna così, se smisia così, se taia così. Oh, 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 bela polenta così, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. E a melhor parte. Quando se mangia la bela polenta, la bela polenta se mangia così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così, se masna così, se smisia così, se taia così, se mangia così. Quero ver esse coral bem forte, vai lá. Oh. Cia cia bum, cia cia bum, cia cia. E o resultado? Quando se la bela polenta, la bela polenta se così, se impianta così, la crese così, fiorise così, se cole così, se masa cusì, se svisia cusì, se taglia cusì, se mangia cusì, se cusì. Oh, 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 bela polenta cusì, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum, cia cia bum. E mi me fa a la fontana, dove la mama, dove la mama, dove la mama la me ga mandà, dove la mama la me ga mandà. Io te daria 1100 lire, con te dormire, con te dormire, con te dormire una note sola, con te dormire una note sola. Grazie, grazie. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. Nós podemos criar novas histórias, novos aromas e novas memórias, sempre com muito afeto, com a lembrança daquele cheirinho especial e em momentos com as pessoas que amamos. Por acreditar nesse poder dos aromas e suas memórias, a Aquafast se reinventa todos os dias. Aromas que se eternizam na memória das famílias, indo muito além da limpeza perfeita e da incrível maciez, proporcionando-lhe não apenas mais tempo de qualidade com quem você ama, mas também fortalecendo suas relações e afetos que perduram para sempre. Cada produto é desenvolvido pelos melhores profissionais, utilizando a mais alta tecnologia e design surpreendente. Nossos produtos oferecem os melhores aromas e formulações de alta performance, proporcionando o melhor para a sua família. Aquafast, aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O protocolo é um tratamento inovador onde, com poucos implantes, possibilitamos que o paciente retome sua vida com mais qualidade, autoestima e bem-estar. E tudo isso com um belo sorriso no rosto. E sabe quem pode fazer esse tratamento? Vem cá. Você, isso mesmo, você que sofre com a perda de dentes e usa aquela dentadura móvel que não te deixa dar um sorriso sem preocupações. Como eu disse, esse é um tratamento inovador e nós aqui da Oral Unic Serafina somos especialistas nesse tipo de tratamento. Quer saber mais? Entre em contato com a gente e vamos agendar uma avaliação. Eco! Bonasera, bonasera a tuti quanti. Semo drio rivar, semo qua, semo in onda, semo in aria, semo al vivo co un antro filò talian, qua in cantina, qua a Serafina, qua inte a Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, ciò, che spetacolo, che maraveia, che vero gusto de mi, Edgar Locatelli Marostica, ve domando con tuta la umiltà del mondo, vero? Che ve indegnè de noantri, da vegner dentro, aseme vegner dentro, par la finestra, par la porta, par la internet, eco, proprio cusita, par rivar a casa vostra e parlarve sora nostra lengua, nostra cultura, la arte e a cultura del talian, a nostra maniera da pensar, da parlar, de esser, da viver, metesta qua in 2 ore. Ndemo insieme fin ale 9. Stasera gavè visto Jefferson Carelli, so pupà, coi so sonade belisime, le so cantade, el risgato, par dirla giusta, el risgato de serte cantade belisime, eh? Eco, e noantri semo qua col nostro elenco, co a nostra equipe, co a nostra turma, pa parlar stasera sora robe cultural, o robe de costumo, le usanse e i costumi, le tradision. E cusita avanti e via e vai, no? Gavaremo alora stasera i pignoi. Par parlar sora i pignoi. Quanto importante i xe stati i pignoi quando i nostri imigranti xe vegnesti qua. Ma parlando in pignoi, parlando in imigranti, parlemo anca de che semo dentro dei 150 ani de la imigrasion italiana e che anca el giorno 20 de maio xe stà comemorà qua, intel Rio Grande do Sul, vero? I 150 ani de la rivata de la nostra gente. Oh, che spetacolo, ah! Varda che gavemo na storia belisima. Gavemo na storia trista, ma bela. Proprio cusita, trista, ma bela. E adeso che semo qua, che semo vincitori de tuto questo, come valtri che si casa, descendenti de imigranti, de italiani, come valtri ve sentì? Gavè orgolio de vostro pupà, de vostra mama? Gavè orgolio del nono e de la nona? Gavè orgolio de quei che i ve ga insegnà, che i ve ga dato inducasion, che i ve ga dato insegnamento, che i ve ga dato tuto quel che lori gavea, che l'era el so conosimento, che se pasa sempre de gerasion par gerasion? Gavè orgolio de vostri genitori che ve ga insegnà a aver rispeto? De rispetare persone pi vece? Gavè orgoglio de mai pasar del punto, de te case di altri star sempre indrio? Gavè orgoglio de quel che i ve ga insegnà? De che bisogna sparagnar, che bisogna tegner de conto, che no se deve spender? Gavè orgoglio de quel che i ve ga dito, che bisogna contentarse con quel che se ga? È cusita. Noantri semo persone che ancora portemo un sistema de esere, da viver, che l'è ancora col bonigolo intacà, o intacà no, tacà co a nostra gente che i è vegnesti prima. Questo l'è un orgoglio par noantri. Orgoglio de ancoi poder parlar de peto verto, de ose alta, de testa avanti, in su, che semo descendenti de veneti del norte de la Italia, che semo taliani qua tel Brasil e che ancoi noantri no gavemo pi paura, eco, e gnanca vergogna de eser chi che semo. Parché xe vegnesto in medo de tuto questo tempo qua superasion. Parché semo tornadi grandi e forti, parché semo mantegnesti dentro de le quatro linie, semo co a nostra umiltà, un cognome talian, el va malamente, me dà na tristesa. E quando vedemo un cognome de na persona taliana che la fa un bel estro, che la fa na roba bela, la ne dà orgoglio, questo resta bel. Par quela che noantri incoi volemo parlar sopratuto questo, che xe importante par noantri. Noantri gavemo vergogna inte a facia. Noantri ancora gavemo vergogna inte a facia quando parlemo o femo qualcosa che xe fora de le regole, parché gavemo imparà dai nostri, eco, che xe cusita che noantri se comportemo. Va ben? Gavemo dotor Roberto Arroche, storiador, gavemo tante frotole, storie, scherzi, ndemo parlar sora la imigrasion, sora i pignoi, parché xe epoca de pignoi, se magna tanti pignoi, e i pignoi no i dà in qualche posto, no? I pignoi i dà te a region sul, eco, ma tante curiosità, ndemo parlar sora importansa dei pignoi. I xe con noantri la Rádio e TV A Verdade de Vista Gaúcha, Rádio Comunidade de Viadutos, Bréscia Mais de Nova Bréscia, Rádio Nativa de Ibiraiaras, transmite durante a setimana nostro Filò Talian, Rádio Progresso de São José do Ouro, aos domingos de manhã, e também Lagoa TV de Lagoa Vermelha, nas quintas-feiras, às 20 horas, reprisa a nossa live, va ben? Cusita. Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica. Oia là, me fa rivar dentro a casa vostra, ntel telefonino, Facebook, e se no meteme nte la television par via del YouTube, compartilié e pasé avanti. Una persona, sol una, che ti adeso te si drio asistirme, drio vederme, sol una persona, fate vegner na mente de una persona che a xe amiga, o che a xe parente, o che a xe da fameia, che ti te pensi che la ghe piase el talian. Pensa ben, fala saver de a nostra live, de nostro filò. Olha, veja bem, quanto é importante pra nós isso, que você lembre de alguém que você conhece há muito tempo, que faz tempo que tu não vê essa pessoa, que é amiga e que gosta do talian, que é da origem italiana principalmente, porque também tem pessoas que gostam do talian que não são da nossa origem, que não muda nada, né? Alemani, polachi, no vol dir gnanca gnente, é tudo igual, né? A gente se comporta tudo igual, não muda nada uma origem ou outra. Faça essa pessoa saber da nossa live e do nosso filò. Ringrasiemo qua Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, alto desempenho nutricional para animais, bovinos, suínos, equinos, ovinos, caprinos, aves, coelhos e outros animais, a ração é Mig Plus. Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, de Nova Prata, implementos e máquinas agrícolas com preços imperdíveis, especial. Vem pra Di Máquinas você também, porque a Algor fabrica e a Di Máquinas vende. Solicite uma visita, 54 3242 1333. Gavemo Abastecedora Casquense, posto do Décio, 24 horas com loja de conveniência, o nosso, el nostro posto. Ó, saiu agora, eh? Como é que l'è? El nostro posto. El posto, el posto de star, sì o no? È un bel posto qua, eh? È un bel posto, l'è el nostro posto. Pian Alimentos, ração para cão, gato e peixe com altíssima qualità e alta conversão. A gente entende este amor. Sabe por quê? Porque o teu bichinho de estimação é prioridade. Bota super leve Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil. Varda qua, eh? Ó, e no final da live, o ganhador dos prêmios leva um par de botas, eco. Gavemo Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente, é só caprichar na letra, Nova Cadernos. Sempre no final da live, o ganhador dos prêmios leva uma quantidade de cadernos. Vodka Rajska, vodka che fa le mejo caipirinhe. A vodka Rajska também leva um kit de produtos Fante, a Fante de Flores da Cunha. Gavemo Aquafast, aromas que eternizam afetos, um produto de muita qualidade, Aquafast. Não existe mercado que não tenha, não existe uma família, um lar que não tenha Aquafast. Supermercados Marim de Guaporé, dois para melhor atender. Metal Mark, máquinas e equipamentos para a indústria alimentícia. DR Construtora Incorporadora. Atenção, Guaporé. Atenção, Farroupilha, Encantado e Serafina Corrêa. Nós ainda temos apartamentos à venda nos prédios que estamos construindo, ou prontos ou em construção. Diferenciais nos apartamentos com qualidade, segurança e acabamento. Então, liga já, liga já! 54 98124 1063. Eu moro numa casa, gostaria de morar no apartamento, como é que eu faço? Vou vender a minha casa? Dá no negócio, fala com o Luciano da Rosa, é muito fácil de se entender, é o proprietário desta construtora e incorporadora, gente bona che mai, eco. Gavemo anca de parlar qua de n'antra impresa che è Oral Unic, è una patrocinadora, Oral Unic, clínica odontológica em Serafina Corrêa, venha viver de frente, tudo em um só lugar. Avaliação em Serafina, 8104-0241. Ou Marau, Nova Prata, Veranópolis, Tapejara e Garibaldi. A mesma, Oral Unic da mesma equipe. Medaforros em PVC. Dentro de poucos dias, Tiago, vou fazer pedido. Medaforros em PVC é um produto de muita qualidade, de inovação, de tecnologia. Peça Medaforros nas lojas de materiais de construção. Miriam Alimentos, especiarias, temperos naturais, sais, chás, molhos, doces, doce de fruta, doce de leite. Olha o que que tem aqui, ó. Nas lojas de conveniência, nos postos de combustíveis, você encontra o sachêzinho da Miriam. Esse sachê, ó. Eco, esse é o doce de leite da Miriam. E pensa num produto de muita qualidade e gostoso. Gavemo de ringrasiar anca qua Clanovix, sbritagem, areia industrial, terrapiana, asfalto, em Santa Gema, São Domingos e em Nova Prata, 3242 1856. Clanovix, britagem, areia industrial e terrapiana. Va ben cusita? É asfalto, agora a novidade é que tem asfalto. Supermercado Polivalente de Santa Rosa e Serafina Corrêa. Cereais Menin, comércio de cereais, tudo para a sua lavoura, com acompanhamento dos técnicos agrônomos em Guaporé. Agora que é época de plantar trigo e cevada, esses derivados aí desses grãos, entra em contato com o Menin. E alora vai firme com o Menin, proprio cusita. Tusi, sio disposti stasera? Femo su un bacan che mai qua. Pasè, pasè, Passé, passerento! Buongiorno, bonasera. Buongiorno, buongiorno, matina, bonora ancoi, eh? Bonasera, bonasera, varda qua. Opa, opa! Sì. Pecà che mi e Marosa che semo fiachi. Semo fiachi, che gavemo guadagnà de giugo de che laoro? Ti te ga guadagnà rasi 100 metri. E mi da corida del saco. Ah, eh? Sì, guarda, stai campioni. Campionisimi, corida del saco, mi. Ma cara salto che dea, caro de Dio. No, no, calma, calma. Repeti. Calma. Calma, Josiel, calma. Peraí que eu vou mostrar aqui. Ó. Stasera. Mi leche. No leche. No. Va ben leche. Va ben leche. Mi leche. Peraí que eu vou mostrar aqui, Josi. Vai, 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 vai. Varda, ciò. Eh? La cucagna. Anca co sta cara, magari. Festa della cucagna. Mi fa mal i polpe. Eu e o Marinho estivemos hoje em Veranópolis pra transmissão do programa Talian, né? Talian, o programa dos todos os domingos que a gente transmite através da Rádio Com de Veranópolis. Sì, ciò. Agradecimentos ao Darlan e ao Tiago Verrucchi, ao Elcio Siviero, nostro patrono là de Veranópolis, desiderarghe tanta salute a lu. Anca dotor Paulo José Massolini, presente anca lu ancoi, a Dolores, eh. Scorseto. Scorseto, agradecimento a Mauri Mazzarolo, um grande amigo, um parceiro, um irmão, um camarada, gente boa, é um... Não, não, mas não tem palavra, né? Ele é, não tem tempo feio. Cava la camisa pa agradar, né? Amaury é um cara muito gente boa, a gente tem uma afinidade muito grande. E também conhecemos o Clóvis Simioni, que é vereador lá. Eco, já me mandou pix, tá tudo certo, Marinho. Opa, eco, tá tudo tranquilo então, é? Giusto, é, tu tava muito preocupado, você ficou feio lá, né, pra nós, né? Invece tá tudo certo, tudo tranquilo. Então, um abraço ao Simioni lá, que é vereador. Vereador. Acompanhou a gente do início ao fim, né? Sì. Sempre presente lá. Questa xe a parte bona, giusto? Sì, anca a Dal Pai, Dal Pai, o prefeito, eco, vice-prefeito, a Diana, che è secretária de cultura. Infati, a tuti de Veranópolis, ao padre Frei Arlindo Battistel, sì, que hoje houve em Veranópolis a cooficialização do talian. Ga stacà la placa là, eh? Fizeram uma placa muito linda. E outra, o 34º município que reconheceu o talian como língua cooficial. Agora a pergunta que não quer calar. A tua cidade reconheceu o talian como língua cooficial ou não? Feve avanti, feve avanti. Eco. Vanini? No. Não ainda, né? Vao de novo semana que vem. Eco, Vanini não ainda, David Canabarro não, Ciríaco não, e aí vai, né? E vai. Então, mas tem muitos municípios. Não se preocupem, tá tudo bem, ainda há tempo, certo? Sì. Mas veja que bonito que foi hoje lá. Um espetáculo. É, um espetáculo. Um espetáculo. O prefeito saiu na frente, né? Olha que quantos anos que a gente tem. E o prefeito que tinha antes, né? Não viam com os mesmos olhos. Tá tudo bem, o De Carli lá é meu cardiologista, me dou bem com ele, um cara bacana, médico, tudo bem. Mas não tem a mesma visão. Um tem prioridade pra uma coisa, outro pra outra. A gente não condena ninguém. Sim. Mas se nós estamos trabalhando 24 horas pra manutenção e salvaguarda do talian, da língua, da sua cultura, da sua arte, a gente não consegue compreender que como certas pessoas não veem isso, certo? Guaporé. Guaporé hoje voando. Prefeito que tinha antes, 8 anos, não valorizou o talian. Entrou prefeito novo, o da Rossetto, Rossetto, já estão reconhecendo o talian, já estão trabalhando firmes com o talian. Então, quer dizer, Nova Araçá, o Henrique lá, Peretti, né, firme, forte, que já trouxe, já me levou duas vezes. Ontem à noite eu estive em Nova Araçá, lá na 15. Eco, sì. La Madonna della Conceição. Sì, Conceição. No, é Santo António la comunità e o Clube de Mães Nossa Senhora da Conceição. Da Conceição. É. Agradecimentos ao Sicredi lá, a esposa do Flávio Pinzetta, da Ipel. Sì, eco, sì, que é do Sicredi de lá. Agradecimentos a eles, estavam presentes ontem, né? Ascar, Emater, a todos os envolvidos, ghemo magnà ben. Ah, o grupo Moretti che steve aqui, o gaitero, e o Claudio, acho que é Claudio o nome dele, se não me sbaglio, o Moretti que tocou lá. Enfim, é o Claudio? É. Enfim, agradecimentos em Nova Araçá, ontem à noite, no Filò Talian, comidas típicas, go magnà queijo de porco là. Ah, sì, che me dà garganta. Ah, sì, eh? Ben, go magnà ben ieri sera, so stà, gavemo fato un spetacolo là, e alora un struconaso a tuti lori là, che a Coloretti, ma infati, a quei che xera là, el vice sindaco, a la comunità che me ga recebesto tanto ben a Nova Araçá, giusto? Sì. Eco. Proprio. E a Veranópolis semo stati ancoi trasmitir el programa là, semo ndati benisimo che mai. Eco, cosita, sábado que vem eu estarei em Marau, lá no comunidade Gramadinho, que tem o Filò Talian com encontro de corais com Ademar Câmara. Começa às 17 horas e depois vem, na igreja os grupos se apresentam e depois vamos pro filó, tem a janta e depois, dopo mi fa un spetacolo là, giusto? E dopo baile. Dopo baile, festa, sì, sì. Sábado que vem, dia 31. Dita oi. Go dita oi, mi vui saver chi che gaveva competìo là par portar via el bolo. Mi, 100 metri rasi, e mi te 100 metri rasi, dove? A nado. Te Rio das Antas. Rio Turvo. Do Rio das Antas. E Marinho, tel saco. Tel saco. Quanti metri? 100 metri. 100 metri tel saco, rivà par primo. Tel saco, pi moladoti, te... No. Mi gavea un saco grande, alora fea cada paso. Te ga dato giusto, mi gavea el sacon grande, alora fea cada paso. Xe vero, xe vero. Bonasera, bonasera a tuti quanti, quei de darente, quei de distante, quei che xe drio vardar, quei che xe drio scoltar su radio. E alora penseve che compartilié in modo publico, par dopo concor i brindi del fin del programa. E quei che guadagna, che resta sorteà par primo, mandar la stampa con un dei prodoti dei nostri patrocinadori. Ah, bon. Parché tante volte manda el secondo, el terzo, el primo manda mia, ma stè su fin a la ora del sorteio, no, se volè ciapar, no te compartiliar, devo compagnar mia. E alora su co le rece, un struconaso a tuti e oi. Oi! Vai, Marinho, vai. Marinho, dai, alora oi, Marinho, oi, va ciapar el premio, mica dame un bolo. Se volè contratarme pa corrida do saco, 99015643. Mi te digo che salti compagni ghe ne vedè pochi. Xe un saco, sì. Pian là, pian là, che mi son drio veder che qua va dar via, va via, via. Varda là in sima, camera numero 8 a tua. Sì. Senti, zio, ó, lembramos que no dia 6 de junho, agora, é? Sì. É sexta-feira. Sexta-feira, não sexta que vem, na outra, né, Josiel? É. Sì. Eco, na outra sexta-feira, a estreia a peça de teatro Chi sparagna gata magna. Espetáculo, né? Então, em Serafina, no Centro de Eventos Geraldo Pezzin. Giusto? Eco. Sì, sì. Depois, no dia 12 de junho, estaremos, é Dia dos Namorados, né? Estaremos em Montauri. Opa! Eco, no dia 20 de junho, São Domingos, próximo a darente casa là. É, sì. Darente casa. Dia 28 de junho em Vila Flores. Ó, quei che ghemo catà la equipe de cultura e turismo lá em Veranópolis de Vila Flores. No dia 4 de julho em Guabiju. 4 de julho. Guabiju. Guabiju, é. Vien de là de Rio Carreiro. Eco, em Guabiju. Dia 10 de julho em Guaporé. Veja que às vezes é na quinta-feira, sexta-feira, é durante a semana, tá? No dia 12 de julho, então, em Flores da Cunha. Que que deu? Tá tudo certo? Não, tá tudo certo. Um pouquinho mais pra baixo. Respirando e suspirando. Respira. É, ele tá na capa da gaita. Vocês querem que eu não respire? É, 31 de julho estaremos em Carlos Barbosa. Carlos Barbosa. No dia 7 de agosto em Marau. É isso? Então, fechou. Fechou. Nove apresentações. É, quer levar um espetáculo do Marostica? Falei, Vila Flores da Cunha, dia 12 de julho. 12 de julho, Flores da Cunha. Flores da Cunha. Propiciar momentos de descontração, momentos culturais, boas gargalhadas no seu município com Marostica, 549-9909-5476, ou com também Marostica com a equipe de teatro. Nós somos em cinco, temos todo o equipamento, não precisa se preocupar com nada, só apenas um local. Eco, entra em contato, eu e o Brutin fazemos parte, né? Toni. É, Toni e Bepi, né? Bepi, vecia pai. Nós contracenamos, eu e o Brutin, e tem a Maria, a Rosina, a Pierina. Pierina. A Maria, e a Pierina. A Pierina e o padre. Padre. Ah. El padre. El prete. Padre, el prete Carmelindo. Prete Carmelindo, é isso aí. Então, umas pitadas aí pra vocês entenderem que a gente vai estar nesses locais. Vocês que são próximos a essas comunidades têm a oportunidade também de assistir, va ben? Par gnente. Sì. Frisa, o Josiel, que é nosso produtor cultural, nosso técnico, frisa que é tudo de graça, sì, entrada franca, a prefeitura não paga nada, não, é tudo de graça. Nós vamos lá e a gente se apresenta tudo de graça. Porém, a gente tem um projeto cultural e nós precisamos de patrocinadores. Quem são esses patrocinadores? Que pagam imposto de renda lucro real ou ICMS, va ben? Giusto cusita? Sì, proprio. Alora, Brutin, contemo due frotole. Go idea de sì, go idea de sì. Oh, dà pa parlar pi baso là, Francesco, no? Devo fare el tema. Cesco no sta co cara buono. Tá fazendo tema? Ah, Ceco, e so lì, Ceco, male che tutamente in voz. Tutamente in voz nessa casa. Mi quando che studia, Marostica, vede, rivea a casa el vendre, vendre de sera mi fea el tema, pa vederme el libro, dopo che gavea tuto el fin de setimana libero. Fea el tema suito, apena riva a casa mi fea el tema. E eu sempre fui da última hora. Scolta ben, na volta ghe era un cristian. Sa che antigamente i doparea tanto el sistema, che ora elo, sì, né? Ancoi tuti ga el celular. Sì, che ora elo? Compare, che ora elo? Sì. I vardea el sol. Ma tanti ancora ga costumo de tute ore vardar a ora. Mi so na persona che quando mi digo, "Mi Maria Santa, varda che ora che l'è", eu, sì, a seta a testa mais o meno a ora. Alora, ghe n'era un cristian drio viaiar. Drio viaiar. A pie o a caval? No, no. Co a machina? A caval. A caval. A caval. Alora ndava, è viajante a caval, ma l'è ani sta storia qua, no? Sì. Là che el pasa a caval, in sima a un baranco cusita, ghe n'era un cristian. Che el taia pasto là. Capin, capin peloso là, pa le vache. Capin. Sì. Capin elefante, pronto. Eco. E el gavea un boi, sa che ga el comaceto qua? Che ga i caretini? Sì, a gaiotina. Che va cusita in sima del boi. A gaiotina. A gaiotina. Gaiotina, sì. Gaiotina. Con due vare par, una due vare par banda e a caretina de drio. Alora ciò, pasa sto cara a caval, sto cristian a caval, e el ghe dixe: "Opa, vai, o che?" Se ferma, buta a sesola in tera. Sì. E el ga dito: "Par caso te ghè ora?" E parla gnente. E el va là, e el gavea un boi, quei che dotor Paolo vende par rasa. Ah, Braford. Braford, Braford, sì, proprio quei lì. E el va là, ciò, e era toro. Sa che i tori ga un sacon. Sì. E ga la mala granda. Ga la mala granda. E el va pi in su cusì del baranco, che sto boi verdi fora el canin, e el ciapa, el tira el saco, el tira, el posta el saco, el ghe dixe: "11:40." Mola el saco del, "11:40." "Va bon, grasie." E via, trache, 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 è ndato via. Là de un per de dì, vien de novo el cristian a caval. Vien de novo el cristian a caval. E riva te un punto là, el varda, el ga dito: "L'è là l'omo." Ma l'è restà medo incucà, parché el ga visto che... Com'è che el fa saver la ora, com'è che el fa saver la ora che el ga ciapà el saco del toro? E l'è rivà là, el ga dito: "Ma mi lo ciapo ancoi." El ga dito: "Opa, tudo bem, tudo bem." Oh, ma quel che l'era drio taiar canin là, sì, l'era un omeneto de poche parole. Sì. Alora parlea poco. "Opa, vai. Elo tardi ormai." Varda el sol cusì, "Saria che ora? Che ora seria agora?" "Momento." Alora via, verde fora canin cusì, sacon del boi, coi due man cusì. Cusì, varda, posta cusì, e el ga dito: "L'è le 10 e 5 minuti, ciò, preciso." Ah, sì. Ciò, le 10. Com'è che è? 10 e 5. Beleza, ciò. Trache, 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 pasa, pensa, ma no è posìbile? Com'è che el fa saver? Será che el sol la ombria, el peso del saco. Vedarà che. E dito: "Ma come che a xe ca storia lì, ciò?" E lu, ben, eco, pasà un 8, 10 dì, che ga dito: "Ancoi, ciò, me toca mia pasar ancora là, ndove che gh'è sto cristian?" Era via, ciò. Ma che a caval na volta. Sì. Come che i ciamea? I troperi, eh? Sì, quei che ndava a viajar. Alora ciò, e riva là te sto omeneto, e el ga dito: "Bongiorno, bongiorno, che ora sariselo adeso?" Insoma, ancora, tre volte, perché? Alora ciò el ga dito: "Momento." Va là via, ciapa, tira el saco dal poi cusì, sacon cusì, sta Braford, sì. Xe un bel toro manso. Grande come quel che mi go le Olimpiadi, quel. Sì, e alora ciò, el ga dito: "L'è le 11 in punto." El cristian del caval, el gavea sempre l'oroieto drio. E el vardea, ciò, 11 in punto, el ga dito: "Ma ciò, ma sarà posibile? Ma è le 11, è le 11, varda de novo." "Scolta ben", ga dito, "come che ti te fè saver che te domando la ora, te ciapi tel saco del boi e te sè dirme la ora?" Ga dito: "No, è che mi ciapo e tiro via el saco del boi pa veder el campanil de la cesa." Che bel relojo. Claro, grandone. Te vedevi da distante, no? Come qua Serafina, che ne... Sì, sì. Funzionelo ancora? Oh, se sona. So che bate pi le campane, vero? Sì. Dai. Ciare volte, ciare volte. Ciare volte. Gheto una o no? Sì. Sì. Marigno anca. Molela fora, alora. Sì. No, ma conta ti. E alora? Fuse contar quala? Quala, eh? Contar quela là che l'à contà domenica pasada, là de quel che è andato a ospedarse te l'hotel. Co la candela. Sì, che manca luce, vedea. Vai, vai. Ndemo là. Na volta ciò che gera un cara che gavea un hotel grando, de luso, sì, e ghe n'era luce. Sì. Buia là. E è rivà, na sera è rivà tre persone là, che le volea poso, poso, reposar. E lu che ga dito che ne gavemo solo un quarto come che comunitario. Ah, no, quarto comunitario. No, mia comunitario. Speta, coletivo. Coletivo. Coletivo, no comunitario. Ma è a mesma cosa. Aqui se troca urubu por meu loiro. Sì, sì, par papagai. Urubu par papagaio. E alora ghe dito, so che ga mancà luz, e go sol na candela anca. Ah, ma signor. Parché toca sparagnarla, alora riva el primo, come là. Sì. Riva el primo, no. Bonasera. Bonasera. E qua uno voleva poso. Sì, ghe dito, che ne, alora, ciapa la candela qua, e va su in smosa la candela e dopo, parché sta limpiada. Sì, parché no se guasta. E la secara. E la secara, dopo fa da su scuro, né? Sì. Da su scala, da su scala. Riva su, se ga butà do, ciapa la candela. E vai. E vai, comunque, ma no se mia candela. Scampea fora pa e bande. E pa e bande. E dopo, alora? Dopo, sì, riva n'altro, ciò. E varda dita, e iera là in volta, chi tre là, no? Noi ndemo a dormir là. E riva quel altro. Quel altro riva là. Bonasera, bonasera, che mi voleria che poso qua. Sì, ghe dito, che gavemo solo un quarto. Coletivo, coletivo. Coletivo, mia comunitario. Comunitario e coletivo misturà. So che so na candela che è africana, sì, e smorsala, e lu, Amor de Dio. Ma mi va su, va su. No, el va su, la candela là inpiada. Che l'altro là. Parché la candela de che l'altro inpiada. Inpiada e lu l'à butà co l'altro, lu l'à dito, "Ma toca smorsarla." E el vento, el primo de vento de a saca, el secondo in su. In su. E la gamba testa là che no semo boni. Ah, sala. Sì, ma ciò, vai do, là do, riva quel altro. N'antro. N'antro. N'antro, ciò, riva n'antro. Mejo là, mejo lì. Qua, se è un quarto par bever, alora, sì che n'è un quarto che n'è bel che due, su, ghe dito. E tre contigue, gavemo tre came proprio là. Tre. Tre, che gavea tre. Come nantri là su a Santa Rosa. E ultimo. No sta menzionarme Santa Rosa. Tre, una in riserva, Santa Rosa. Santa Rosa. E là lu gavea tre, Josiel che mi ga visto. Una emergenza. E ghe dito, Quela pì grande, reforsada. Quela xe de fero, de fero, quela l'era scorada soto con matoni. Matoni. Matoni, due matoni. El va su, ciò, el va su co l'altro, el va su, el va su. Varda, ciò, la candela là, ma semo mia candela, ma che io, ma... Semo mia boni. Vol sbosar la candela. Tre! Tre! Tre candele in testa. Un par la banda, un in su e un in... C'è che persona che tira e boche cusì, parché ghe dà un, come che, un shock termico, shock termico. Shock termico, deso che... Vantri morir, me tocarà anca a nantri, che tanto. Va a saver che ne. Ma no, che ghe ne riva ancora. Riva n'altro giaponese. Ah, giaponese. Riva un giaponese, alora intato, quel era, è normale. E el giaponese che ria dormir, o noi te veste un poso, che quarto, ciapigna. Tem, só que tem três e tem uma cama lá de emergência, se tu te serve aquela, tá, tá. Sim, sim, mas antes de dormir na rua, porque aqui não tem mais, né, e não tem luz ainda. Ghe n'è solo che na candela e tegnela smorsada, che, parché sì, fa ragnela. Parché fin doman matina la aguenta mia. Se ocore qualcosa, alora ndà su el giaponese, ciò, e vede che i tre là rento. Lu dixe: "Che você tá fazendo che no conseguimo mia smorsar la candela?" Dà pa giaponese, che giaponese paga, paga a vela. E te paga a vela. Forsa, tuto el tribunal che là, tribunal, quasi che vien pì gnanca color de gente, ciò. De tanto che ga sufià. No final da live tem sorteio de brindes. Opa, sì, va ben, sì, demo a sonade. Demo a sonade. Magnemo che stasera? Quel che ghe xe. Quel che ghe xe. Ma ghe xe menestra de capeleti de novo. Ah, sì. L'è un magnar francês. Tipico. Francês. Raquette de domingue. Come? O raquette de domingue. Raquette domingue. Gisa, com'è che è? Vai, alora che gavemo nel Sir Carelli e Jefferson Carelli, pare e fiol, e coi video, e su par noantri asistir qua, che l'è belisimo. Dopo tornemo indrio. Speta un pochetin, va, ti mete. Marinho, Gisa, dis com'è che è el nome del spignon là par sima, che tu leva lì. Dopo, dopo, vedè che bel nome. Ndemo parlar sora Pignoi, sora la imigrasion, sora el 20 de maio, i 150 ani qua del Brasil. E gavemo ancora frotole fantastiche. No, quele mejo le xe indrio. E mejo xe indrio. Ma Marinho guadagnà el premio là, guadagnà el premio del saco. No so se ga filmà. Torta de maçã. Sì. Torta de maçã. Bonisima. A magnemo stasera. Ma era un bolo in due, competision, parché gavemo due campioni. No, un che gavemo magnà. Pa strada, mi Marinho vegnendo casa, gavemo magnà. Quel che gaveva da magnà, groso che gavemo magnà pa strada. Fora i mandolati, cosa, un saco de mandolati, varda, de un 4 chili, né? Hai visto? Medi che gavemo magnà. Meti su due sonade, due, meti su là, vai! Bonasera a tuti quanti. Quel masolin de fiori che vien de la montagna, quel masolin de fiori che vien de la montagna, quel masolin de fiori che vien de la montagna, varda ben che no se bagna, che lo vojo regalar. Regalar, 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 lo vojo regalare parché l'è un bel maseto. Lo vojo regalare parché l'è un bel maseto. Lo vojo regalare parché l'è un bel maseto. Lo vojo dare al mio moreto questa sera quando vien, quando vien, quando vien, quando vien. Stasera quando viene sarà na bruta sera. Stasera quando viene sarà na bruta sera. Stasera quando viene sarà na bruta sera. E parché sabo de sera tu no l'è vegnù da me, da me, da me, da me. No l'è vegnù da me, l'è ndà de la Rosina. No l'è vegnù da me, l'è ndà de la Rosina. No l'è vegnù da me, l'è ndà de la Rosina, parché mi son poverina, me fa pianger e sospirar. Sospirar, sospirar, sospirar. piander, sospirare sul leto de lamenti, fa piander, sospirare sul leto de lamenti, fa piander, sospirare sul leto de lamenti. Cosa mai dirà la gente, cosa mai dirà di me, di me, di me, di me? Direi che son tradita, tradita nell'amore. Direi che son tradita, tradita nell'amore. Direi che son tradita, tradita nell'amore, con una gran passione e cuore, perché sempre piangerò, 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 piangerò. Gira l'amor! E el grilo canta solo per l'amore, la piova canta quando el fiore el more, e el belo fionde quando l'acqua è pura. Ma questa luna no lo pensa mai, mai, mai. Sapete perché? Il mondo va, perché intorno al mondo gira l'amore, allora com'è? Oh mamma, dime tu, avevo un bel biondino e adesso non l'ho più. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Col cuore tu ne spendi una candela, ma puoi buttare all'aria un grande amore. La guerra fa sonare le campane, ma questa luna non lo pensa mai, mai, mai. Sapete perché? Il mondo va, perché intorno al mondo gira l'amore, allora com'è? Oh mamma, dime tu, avevo un bel biondino e adesso non l'ho più. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Mi dice: "Non pensare, bambina, la vita è una speranza che cammina. Col cuore tu lasciato una stella, cammina che la strada si fa bella, là." Sapete perché? Il mondo va, perché intorno al mondo gira l'amore, allora com'è? Oh mamma, dime tu, avevo un bel biondino e adesso non l'ho più. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, che non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Cara me bei, tu non lo sai, che non lo so, che non me diga mai. Cara me bei, la verità, è una farfalla che vede chi va. Eco! Bravíssimo! Pinhão é a designação genérica da semente de várias espécies de pináceas. Nossa! Brutin, fala pináceas. Pináceas. Isso aí. Plantas gimnospérmicas. Eco, adeso. Fala aí. Come? Gimnospermicas. Gimnospermica. Isso aí. Isto é, cuja semente não se encerra num fruto. Sio sicuri che i è boni de magnar? Boni, boni. Con tute che parole difisili. Caldi, cioè. Sì. Vai, vai pi avanti, mostra i pignoi, coti, Maria. Varda qua. Varda. Varda qua. Mi mostro la bocia. Daí, o pinhão se forma dentro de uma pinha fechada que, com o tempo, vai se abrindo até liberar o pinhão. Nas pináceas, vai avanti, Brutin. As sementes são dotadas de uma película, como uma espécie de asa, que se descola da pinha madura e possibilita que as sementes sejam espalhadas pelo vento, iniciando-se assim o processo de crescimento de um novo pinheiro. Ah, eco. Bela. Gheto visto? Gheto visto? Che pignon qua, che bocia qua, l'è stà al Temir Comin. Càrtela. Eco. Varda, è sol molarla in tera che la fa un comin magro. Sparamo. Eco. Normalmente, sarà che dà quanti pignoi cada pigna? Depende, né? Chi che conose pignoi xe Brutin. Eh, Brutin. Ghe n'è de 100, mi ghe n'ò catà de 180 e de 180 pignoi. È tanti, eh. E te, depende l'ano, se ghe n'è poche faie. Parché sto ano l'è stà seca. E sto ano se gavea na bocia de 3 chili e medo lasù, un pasà co l'altro, 15 dì indrio, pa ingiuvinar. Quanti pignoi che ghe n'era? Ghe n'era 80 che ga mandà. Due che ga asertà, 110, che la vede ver 200, maioria ga dito de 180 in su. Alora depende tanto del tempo. Del tempo. Ma pignoni un palmas, né? Sì. I era un palmas i pignoni. Na verdade, como se come o pinhão? A grande maioria das pessoas, elas pegam e cozinham na água. Cozinha na água, né? Ma mi no, o pinhão na chapa. No, no ten che mata. Pignoni te la chapa, apena magnà, disnà, e dopo co formai, medo moleto, e pignoni, gnanca i can no te magna più. Mas tem várias pessoas que gostam do pinhão com queijo, né? Ma eu gosto de pinhão, até eu não sou, meio que tô deixando de lado açúcar e sal, então eu não me importo muito, mas a grande maioria gosta do sal. Marinho, do sal. De dar uma passadinha no sal e depois comer. E com um vinho tinto. Ah, sì. E el sapeco anca ghe n'è, né? El sapeco dei grinpe. Bom, eu, pra mim, o sapeco é o melhor que tem. É o melhor que existe. O pinhão no sapeco. Mas como faz o sapeco? Depois nós vamos mostrar, né, Josi? Tem aí o sapeco, né? Depois nós vamos mostrar. Mas nós aqui comemos pinhão como em casa, assim, ó. Né? Dá uma mordida no fundo dele, depois aperta aqui que ele sai, ó. É. E aí sai o pinhãozinho, ó. Tá? E se não, pega a faca, corta no meio, abre, né? Tem uns que bate, né? Amassa ele, daí ele sai amassadinho. Bate com, bem cozido. Não vou comer agora porque tô falando, né? Marinho, Sì. O Brutin podia pegar lá, vai, Brutin, ti. Pega e traz a pinha, aqui, ó, aqui. Traz a pinha, uma pinha que tá se esfarelando, que tá se desmanchando. Se descompondo. O pinhão se forma dentro das pinhas, que são os órgãos reprodutores das gimnospermas. Olha só. Eu nunca tinha imaginado isso. Plantas que não possuem frutos protegendo as sementes. Essa semente é formada por uma casca e pela castanha, varda ti, ciò, que é a parte comestível. Mas até o pinhão estar maduro, existe um longo processo que pode durar até 3 anos. Ciapà un tocheto parché l'è tute drio desfarelarse. Certo, peraí, segura as mãos assim. Ti cata i pignoni. Peraí. Pra quem não conhece o sistema, tá vendo aqui, ó? Questo qua ghe n'è pochi parché l'è tel coso, vara. Já se enxerga o pinhão, né? Tá vendo aqui, ó? Então aqui é tudo casquinha, as falhas, né? É. Opa, ó, já apareceram dois, ó, tá vendo, Brutin? Sim. Um do lado do outro, ó. É, mas, ó, ele é protegido por essas falhas. Aqui, ó, tá vendo? E olha que bonito. Aparecendo outro aqui. Mas, enfim, aqui é a ponta, né? Aqui tá no fim já, né? É, mas quase no fim ali. É, ainda tem, ó. Ma Marostica, outra coisa. Vira in là quela lì. É, questa... É, che è la parte dove che n'è el pignon, no? No? El contrario. El contrario, eh, cosita. Generalmente, quando che el pignon dà safra bona, l'è un incostà co l'altro intorno a bocia. Ah, é? Un incostà co l'altro. Un incostà co l'altro. Varda qua, fosi dir un cosita, co l'altro incostà là, tuto atorno. Tuto atorno. Là alora rende, ciò, te a bocia. Aí rende, né? Eco, meti via lá. Pra vocês, tem pessoas que compra o pinhão, mas que não sabe, porque como se desmancha ou se desfaz uma bocha, né? Noaltri ciamemo na bocia de pignoi. Sì. É, mas é uma pinha, né? É uma pinha. Va ben, Marinho, pol molar do là. Eco, metemo qua che dopo i magnemo. Che dopo i magnemo, va ben, eco. Gavemo anca de parlar os benefícios do pinhão. O pinhão oferece diversos benefícios para a saúde, como a redução de pressão arterial devido à presença de potássio. Ó, a proteção do sistema cardiovascular. Nós aqui não temos problema de coração. Por conter antioxidantes e gorduras saudáveis e a melhoria do sistema imunológico, graças à vitamina C e outros minerais. Além disso, as fibras do pinhão auxiliam na digestão e contribuem para a saciedade. Espetáculo. Segundo a Embrapa, o pinhão brasileiro contém ômega 6 e 9, proteína de alta qualidade e diversos sais minerais, como potássio, fósforo, magnésio, enxofre e cálcio. Além disso, não tem glúten. Apresenta baixo teor de gordura e é rico em fibras alimentares. Por outro lado, é considerado um alimento calórico. Opa! Eco, pois cada 100 gramas de semente cozida fornecem de 160 a 170 calorias. Giusto? Gheto visto? Noantri, noantri, mi, valtri qua, sì, que nós que moramos no interior, a gente comeu muito pinhão. É. Os filós. Sì. Pinhão. Quanti che magnarìo ti? Ah, eu nunca. Não, mas eu não como muito pinhão. Tipo, unidades de pinhão, tu quer dizer? Unidade, sì, sì, unidade. Quanti, mais ou menos? Mi go contà diverse volte, dopo disnà, né. Ma tu come pinhão depois da janta? Sì. O depois do almoço. Do almoço, da janta. Ma un aperitivo, ma poso dir sol pignoni, me pupà e el me nono i ga fato un giugo, che mi era un tosatel. Sì. Gavea, tosatel no, gavea 15, 16 ani. Ma era un tosatel. Era un tosateloto, garoto. Sì. Coi penoti. Coi penoti, drio scominsiar a rastar l'ala. E alora? Frasì, degramado, ormai co la satela. Sì. E lori i ga giugà, ciò, ma me par de vedere in cui el nono sentà da na parte del fogon e el pupà in co l'altra, e el sapeco de pignoni in sima a la sciapa, ciò. Sì. Un mucio. La mama alora la ga fato el sapeco, come. Sapeco. Sì, sì. Butè su un poco de acua, parché l'era alto el mucio. E alora un butè la scorsa de na banda e un de quela fa el mucio, quel che magnea de pi. E el me pupà che magnea, mi rivà a 100. Scolta ben. Serio. Mi rivà a 100. E el nono Rico Gava, che l'era de star Santa Elena, che l'è morto mi tanti ani, 122, 123, me ricordo pi ben. Dopo magnà, i ga fato un seron, m'à dato un bel toco de la sera, né? E chisà che ga dormìo. L'era un omo reforsado che pesea un 120 chili, ma l'era un pulsante. E l'è morto de che? E de note, Congestion. E de note lu dormia ben incostà, solo la parede che dividia, né? Alora prrr. Era un omo che scoredea, quel che scoredea del bon, tosi. Mi, no, io nunca via tempestà. Parché la sera là l'è stà come na tempestada. Sì, dopo un altro se ga el culon incostà su pa parede, fa un ribombamento. E la mama de drio la ga dito: "Ma pupà", ga dito, "ma stanote ga tronà tanto." Erca Dio, ga dito, salutà de corpo. Se no fose mejo fora che rento, eh. Ma infati nantri quando se era picinini, pignoi, patate. Scolta, Marostega. No, pian, se magnea tanto magnar che fea sustansa. Hoje, por exemplo, as crianças comem porcaria. Sì. A porcaria de não fazer nada, ela atrapalha ainda, ela faz mal, né? Sì. Imagina, ó, bergamota, nós comia bergamota verde. Nossa Senhora. Maçã verde, não deixava, nós não deixava, pêssego, nós não deixava amadurecer. Ó, pêssego bichado. Nós chegava em casa no final da tarde, trabalhava que nem um cavalo, uma fome que comia o que vinha na frente. Passava a mão no pessegueiro, era meio escuro. Sì. Tu acha que nós olhava o que que tinha ao redor do pêssego? Tu acha que nós abria o pêssego, nós tirava o caroço por detalhes. Sì, se l'era picinin, magnea donca quel. E i maçã co na macia de marsi, dea na morsegada al marso, mordia um pedacinho e jogava fora. Não, não tem explicação do que a gente fazia. Nós comia a soja e as abóbora e as batatas no bevaron. Agora vamos explicar o que que é o bevaron. Insieme ai porchi. O bevaron era um... Uma sopa pa i porchi. Na verdade, a gente inventava uma comida pros porcos. Era um tonel, né? Botava uns tijolo assim, um barranco, eu me lembro, nós botava no barranco. E fazia fogo. Lá nós colocava, tipo, até metade de água e jogava dentro abóbora, cortava assim uns pedaços de abóbora, soja e batata ou mandioca, né? Panoce fresche. E anca milio. Espiga de milho fresca também. Espiga de milho fresca. E fervia. Tudo, ficava um cheiro. Aquilo ia desmanchando e formava um molho grosso. E depois, mas cheio, enchia 200 litros. Depois a gente jogava a farinha no cocho, né? Dos porcos. E largava por cima. Eles lambiam o cocho, mas ficava limpo, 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 limpo. E a gente, eu pegava a soja assim, tirava só a casquinha e comia a soja. Limpava assim a batata, comia a batata. A água, ela era água do rio. E zuche, anca se magnea tanto, abóbora. Ma era comida, no? O que a gente comia quando era criança, a gente não tinha, como é que se diz? Não tinha tempo feio, né? Ah, no, quel che vegnea, caro Dio. Os dentes, tipo, não tinha comer nada, nada se comia com os dentes altos. Coi denti alti. Sì, tuto. Comia qualquer coisa que viesse na frente, a fome era 24 horas por dia. Sim ou não? Nós tinha fome porque a gente vivia com uma energia muito grande. Meu Deus do céu. E alora pignoi, Marosta, che volevo contarte, noantri che gavevimo mia bio tanti pigneri, noantri che gaveva tre, quatro pigneri, ma colpi che colpi no. Alora ghe n'era el visin che disea che ne gaveva tanti, podé ndar a catarli su, che anca incoi, dì de piova, cusita che quando che piovea tanto, i debuiea. Sì. Ndar do, i se desgranea. Se ndea do in medo i spineri, catar su i pignoleti, cioè, un par un, e se i butea dentro el sacheto. Quando che se vedea un gnocheto cusì de pignoi, signor, che contentesa, signor, par ndar casa cosinar. Então, vamos lá, voltando no tempo, os nossos imigrantes, quando eles chegaram aqui no Brasil, eles viviam, ou sobreviviam com muita fruta. Sì. Frutas da natureza. Sì, parché no era... Não tinha como plantar. Não comiam bergamota? Comia. Mas era laranja, mas era tudo fruta da natureza. Natureza. Então, a bergamota, meu Deus, nós ia pro meio do mato e encontrava um pé de bergamota. Sì, sì. Ma l'era le graie, i tocani, são os animais, os animais. O próprio pinhão, né? Falam que tinha uma gralha, né? Que pegava os, por exemplo, os papagaios, né? Ma mais a graia. Caturrita. Diz que mais é a graia. A graia, não, o papagaio, a caturrita não, ele estraga, ele estraga. A storia da graia. A graia leva che scapa. Ma dixe che le ndea a sconder, dopo se desmenteghea che gavea sconto anca. Ah, sì, isso, as gralha ndea a sconder el pignon. Isso, outra, muita fruta que os animais comiam, a semente não desmanchava no corpo. Certo? Sì. Sì. Não desmanchava, fazia cocô. Bergamote, semensa de bergamota. Bom, tanto que o café que os jacu comem, o café, o melhor café é o café do jacu, né? É. Mas, enfim, então, essas árvores nasciam no meio da natureza, a sete capota, que mais? Sete capota. Gavirova. Garivova e pitanghe? Oh, pitanghe. Oh, pitanghe e garivova, par l'amor de Dio. Sarese. Serese, cerejeira. Eco, proprio cusì. La sete capota, che l'altra... La merlin, è merlin quela. Qual che l'è el merlin? Merlin è una balotina rosa. Lighenta, ma da lighenta. Ah, va, va, te magnei. Ma mi na volta che go piantà via na sgionfa che so stato mal 15 dì. Susin. I susin, ah, ma i susin i mia belche nativi. Susin era uma ameixa. Belche piantai. Ma diferente da na ameixa. É, diferente. O susin também era uma peste. Eu tenho um pé de susin, daquele giallo, amarelinho, é muito gostoso. Ele tem que tá bem maduro. E aqui deu muito e não bichou nem nada, é. Sì. Ma come? Le mense bisae, mense de inverno. Mense de inverno. Aqui, nós estamos falando da nossa região aqui, é sazonal aqui, né? Ma infati, na mucia de... Que deu aqui agora? No, eu me engasguei, me engasguei com o pinhão. Com o pinhão, tá, eco, ma tá tudo certo. E i pon de mato? Ah, o pon de mato, que o Marinho fala, muitos chamavam ariticum, o quaresma, porque ele vem na época da quaresma, por aí, né? Nossa, lá na minha mãe, no meu pai, lá tinha muitos, a gente ia buscar com o chapéu. Sì, cioè, te sgorlei la pianta. Nós colocava as frutas no chapéu. Sì. Ou enfiava a camisa dentro e botava dentro. Ciapea la camisa, virea su cusì, te piantea. Va ben cusì. Então, o pinhão é uma sustância muito grande, é. Sì. Fa sustansa, é. Oci de Colombo. Oci de colombo e baletine quele là. Sì, quele là l'era special. Eco, proprio cusì. Ma va ben, eco, che importante parlar sora tuto questo, sì, sì. Quei casa, o pessoal tá interagindo ali. Ô, tem como botar as imagens ali da família de Carli? Un saluto. Mi e Chico Dalmas semo stati a casa de Odilar, de Carli, entregar un paion. Alora, a gente faz a brincadeira que quando a gente vende um colchão, a gente pede: "Mas quando eu vou te entregar o colchão, gostaria que tu me fizesse uma fortaia." Uma fortaia, sim. É uma brincadeira que a gente faz, mas as pessoas gostam. A gente faz um filó, fica junto, conversa. Gostei muito de conhecer a família do Odilar De Carli, Odali, che era so pupà. Sì. Odilar e Odali. Eco. Ma pensa a fameja capricciosi, e lori i ga un cantoneto cusita che i fa sorasco, che i ga picà su na mucia de cose antighe. Ah, eco, sì. Come fuse un museo, mais o menos. Ma dai un saluto a la so mama de Odilar, che la xe la Maria Cristan, sì, la so dona, la Neidi, digo, idea che la, e el so fiore Lucas. Só o problema, o Lucas fala muito. Ah, masa. Ma lu el parla, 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 me lasea gnanca parlar. Ah, sì, eh? Ah, sì, sì, sì. Ciamo quel che n'ò descobrìo una. Che deu? Che l'è ndà entregar un paion a na certa fameja e che ga dato na pesa de formai duro, che ga dito: "Meda, daghela a Marinho." Mi no la go vista fin incoi, eh. Cioè, me ga entregà. Vero, vero. Fico feio, paguei mico hoje. No. El cara vien dimandarme se l'era bon. Gheto ciapà a meda formai. Ciò, ma che una. È quel del Cren, la Caus del Cren. O Caus de Nova Bassano disse assim: "Marostica, eu tenho que te entregar um Cren." Tá bom. Vem comigo, vamos lá no carro buscar. E aí, na patata, grosa cusita. E un sacheto pien de patatine de Cren, e due vieri. Então, bom, essa sacola aqui é pra ti. Esse vidro aqui de Cren é pra ti. Esse vidro de Cren é pro doutor Paulo. Esse vidro de Cren é pro doutor Enio. E essa batatona aqui é pro Marinho. Mi no ghe go dato a nisun, eh. É certo. Mas também, aqui em casa tem Cren, né? Ah, pô, aqui em casa, oh, queijo ralado também. Bom, enfim. Magnemo insieme, magnemo insieme. Adeso co piantason de Cren, ciapà na casa de acua vecia, piantar el Cren adeso. Quel de là de Caus, là de Nova Bassano, eh. Cusita. Eco. Mandaghe un saluto a Eder Grion. Grion, sì. Che, oh, Eder, riva el to paion sti dì qua, alora fa fortaia, né? Ma alora là de a fameja de Carli, che go dito, te me pagheti a fortaia, che ga dito, vuto fortaia, vuto un churrasco de piegora? Go dito, vedi là ti, no, ma se te vol churrasco de piegora, mi te fa, alora vai churrasco de piegora. E vinho da Paz. Ah, sì, vinho de Gigio Lucchini, de Janete là, mandaghe un saluto a lori là. Eco. I due là che xera là, che xera là, i fa un vin de Isabel, vara, pensa un vin bon. Giusto? Giusto, giusto, giusto. Frotoleta gnente. Ma dopo. Dopo? Dopo. Gheto mia el video de Carli lì? Sì, ciò. Ah, mostra aí, com'è che i ghe ciamea chei mestieri lì de ndar soto i pini? Vai mostrando as imagens. Le maneie, come che Xera come quei da sé, ndar soto i posti. Tem mais imagens? Vai passando. Ah, elas estão vindo. Olha ali, ó. Le maneie. Colocava nas pernas e ia subindo, ó. E le mie maneie. Maneia, não sei como é que chamavam. Eu acho que sim. Scarpe coi grampi, no? E alora o Dali ga dito, vara cosa che, seto cosa che l'è quel mestier là, não consegui saber o que que era. Muita gente que conhece, né? E vai impiantando. É, vai que nem subir num poste de luz, né? É, com a cinta. Isso aí, proprio cusì. Giusto? Giusto. Maraveia, eh? Alora ghe n'era un prete che Filo che? El ga scrivesto na placa davanti de a cesa, de a strada. Sì. Se quiser parar de pecar, entre na igreja. Ma l'è ani sta storia qua. Sì. Se você tem intenção de parar de pecar, entre na igreja. Ga pasà un per de dì là, che era na signora de quele da noite, la ga dito, metesto n'altra placa de a banda, scrito: "Se quiser continuar pecando, à direita na terceira quadra." Pecà. Sarà. Ndemo a sonade! Ndemo a sonade là. Daghe aria là, daghe paia, vai! Come porti i capeli, bela bionda, tu li porti la bela marinara, come porti come l'onda, come l'onda in mezo al mar. Come porti i capeli, bela bionda, tu li porti la bela marinara, tu li porti come l'onda, come l'onda in mezo al mar. In mezo al mar ghe sta camin che fumano, in mezo al mar ghe sta camin che fumano, in mezo al mar ghe sta camin che fumano, sera Lola mia bela, che se consumano. Come porti i capeli, bela bionda, tu li porti la bela marinara, tu mi porti come l'onda, sensa l'onda in mezo al mar. Come porti i capeli, bela bionda, tu li porti la bela marinara, tu mi porti come l'onda, sensa l'onda in mezo al mar. In mezo al mar ghe sta camin che fumano, in mezo al mar ghe sta camin che fumano, in mezo al mar ghe sta camin che fumano, sera Lola mia bela, che se consumano. Valeu, grazie, grazie a tutti quanti. Su le scale de l'ufisio, solo 124, Moricela, vegni baso, Moricela, vegni baso. Su le scale de l'ufisio, solo 124, Moricela, vegni baso, vegni baso de far l'amore, oh sì sì, bela bela Moricela, che la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la, oh sì sì, bela bela Moricela, che la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la. Legal, legal. Son ndato là Bresaglia, go lavorà la stansa, e el tempo che mi vansa, poi tegno de far l'amore, oh sì sì, bela bela Moricela, co la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la, oh sì sì, bela bela Moricela, la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la. Son ndato là Bresaglia, go lavorà la stansa, e el tempo che mi vansa, là tegno de far l'amore, oh sì sì, bela bela Moricela, co la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la, oh sì sì, bela bela Moricela, co la se stela de rosa e fior. Ciao, vive la la li la la, ciao, vive la la li la la. se dorme per tera. No voi venire con te a la guera, perché se mangia mal e se dorme per tera. Eita là! Cosita sia! Adeso volemo mensonar qua che gavemo i vidi de quei che i ga guadagnà i regali, eh? Pensa a l'alegresa de diversi che i ga guadagnà i regali. Gheto chi, Josiel? Ciama un lì. Roda o vídeo e depois eu vou falar quem são e da onde eles são que ganharam os prêmios. Vai compartilhando no final da nossa live, no final do nosso Filò Talian, tem o sorteio. Então tem produtos da Fante, que é da Vó di Carraisca, Aquafast, produtos pra cachorro e gato da Pian Alimentos, temos um par de botas super leve Baspan, gavemo caderni, é uma infinidade de produtos e também produtos Miriam. Olha só essa caixinha aqui, que maravilha, ó. Dá pra usar, ó. Vamos ver o que que tem aqui dentro, a surpresa que tem aqui dentro. Aham! Aqui tem um bolo, né? Tudo pra fazer um bolo. Pronto. Não é? É o que que é? Cacau. É que eu tô sem óculos, né? Tá tudo. Mas eles têm o bolo, né? Não tem mais? Ah, é? Ah, ma signor. Qua, vedemo qua. Ó, o pomodoro, no? Eco qua, molho de tomate, mostato. Mostato. Olha ali, que lindo, hein? É caprichado o negócio aqui. Vamos ver o que que tem mais aqui. Brigadeiro de colher. Brigadeiro de colher. Vamos ver o que mais que tem aqui. Essa caixa é esse doce de leite de morango, ó. Dá uma olhada. Ó, parece, ó, gelatina. Lindo. E pensa gostoso, va ben? E tempero, sais, doce de leite, doce de fruta, e de lá avanti, ó, doce de coco. Doce de coco. Vamos ver o que que tem mais aqui. Madona! Ah, melado! Ê, Marinho! Ah, não, ah, não, pera ali. Ah, não, pensa. O melado, gente. Ah. Vede se l'è melado proprio. Olha ali, melado da Miriam. Ah. Tusi, dá pra far pipoche, pasarlo tel pan, magnar con polenta brustolada. Nós comia melado con polenta brustolada. Andemo magnar melado. Lo verdemo stasera? Vedemo, Marinho? Che lo magnemo? No, essa caixinha aqui é pra demonstração, nós podemos. Ô, vamos perguntar pro coisa, Marcelo Boff e pro, como é que é? O Clair, é? É, Jasco, Clair, nós podemos comer ou não? É. Vamos perguntar pra eles lá, né? Sim. Ou pra Dolores, né? Ou pra coisa também. É. Porque lá... Vai, roda o vídeo lá, vamos ver. Depois vamos ver quem que é que tá mandando o vídeo. Vai. Obrigado, Edgar, pelos produtos. Eu te agradeço toda a tua equipe, aos patrocinadores, todos os produtos de qualidade. Meus parabéns, Edgar, pelo programa. Um struconasso. Valeu, Edgar. Alcides Fabro, ele é irmão do Altair Fabro, Altair? Da Di Máquinas e Algor de Nova Prata. Só que tem o seguinte, ele ganhou os prêmios e até vir o par de botas e tal, a gente demorou um pouquinho pra entregar os prêmios. E outra, quando é aqui na região, eu faço questão de entregar, né? Muito bem. Daí, nesse meio termo que eu não entreguei os prêmios pra ele, ele ganhou de novo. Daí, por isso que tem tanto, duas vezes. Ele... Veio a autorização para comer o melado. Veio? Sim. Sabe quem que deu autorização? Quem? A Dolores. A Dolores disse: "Pode comer." A Dolo que trouxe a torta. É, Marinho, a Dolo que trouxe a torta. Nós ganhamos essa torta, eu e o Marinho, né? Lá em Veranópolis, a torta de maçã. É, a brincadeira que a gente falou que ganhou no... E a Dolores disse, enquanto a gente tava ali transmitindo o programa, ela disse: "Deixa que eu guardo no carro depois." Aí ficou no carro dela, ela veio trazer. Olha só. Veio trazer. A Dolo que ela entrega as coisas, devolve as coisas, né? A Dolo que faz parte da Cisco e o Festa e pizza, gavemo. O Leandro Socol, né? E que fizeram dia 22 agora que passou o lançamento do Festa e Pizza, 5 e 6, 11 e 12. O Leandro é presidente? Eu falei 4 e 5, 11 e 12, é? 11 e 12, é. Scolta, Marcelo. Os dois primeiros finais de semana de julho tem o Festa e Pizza em Serafina. Você será muito bem recebido, vai comer bem, vai ser bem recebido, atendido, vai beber, muitas atrações, muita música. É um momento especial. O Festa e Pizza é fantástico em Serafina. Vocês da região que poderiam fazer o turismo, né? Sim, justo. Se organiza, né? Se organiza pra esses dois finais de semana estar em Serafina, né? Qualquer coisa, podem chamar a gente aqui que a gente passa o contato, como reservar os ingressos e tudo mais. Sim, tá bem? Justo. A rede hoteleira aqui na nossa região é fantástica. É ou não é? É. Sim ou não? Eco. Sim, sim. Proprio, proprio. Nós temos vários hotéis em Serafina, mas na região tem muitos hotéis pra ficar. Também, bem pertinho. Ó, Casca, 20 quilômetros, Guaporé, 20 quilômetros, muitos, muitos hotéis. Sim, isso. Proprio. Giusto? Così. Sì. Vamos com mais um vídeo dos prêmios? Quem que é agora? Vamos ver. Eu sou a Isabel, que ganhei os prêmios aqui de Santa Teresa. Eu agradeço muito todos os patrocinadores, são os prêmios muito bons. E sou aqui da Serra Gaúcha, de Santa Teresa, perto de Bento Gonçalves. Eu gostaria que todo mundo assistissem a live e compartilhassem para poder ganhar os prêmios. A Isabel. Ô, Isabel, de Santa Teresa. A Isabel demorou pra receber os prêmios, porque Santa Teresa ficava fora do roteiro. Daí a gente mandou os prêmios pra filha dela aqui de Dois Lajeados e ela veio pra cá, ou a filha foi pra lá, né? E daí os prêmios chegaram, Isabel! Ô, graças a Deus! Eu, quando vendo os colchões, eu falo assim: será que... Vai rezando até que ele chega, né? Vai rezando. Sim, sim. É. Mas quem recebeu os colchões que a gente vende e que eu não fui na casa ainda comer a fortaia, calma, que eu tô me organizando pras quartas-feiras ir na casa de quem compra pra comer a fortaia, a polenta, conversar, brincar, a gente se conhecer melhor, né? É fantástico, isso é belíssimo, né? Sim. É, e tô devendo muitas visitas. Você vê aparelhos que a gente vendeu. Olha só, Maróstica, como é que tu vende aparelho terapêutico? Na verdade, eu vendo por telefone. Eu nem vou na casa das pessoas, né? Mas depois faço questão, por uma obrigação minha de estar lá, de conversar, de conhecê-los melhor, né? Eco? Sim. Então, se vocês gostariam de nos receber, a gente faz questão de ir, mas se não querem, não tem problema nenhum. Basta dar uma ligada, uma telefonata. Antigamente vendia um colchão terapêutico, meu Deus, como funciona? Tá longe, pega o controle lá e faz funcionar. É. Outra, qual o colchão que tu vende? Nós vendemos um colchão completíssimo, fantástico, boníssimo, de muita qualidade, com muita credibilidade, né? E a garantia também, que é importante. Então, ele tem cromoterapia, ele tem quântica, infravermelho, massagem, diversos níveis de massagem. Eu não sou perito em colchões, eu falo a verdade. Eu só sei que o nosso colchão é muito bom, ele faz bem e vende muito e não dá problema. Eu conquistei representação porque eu vendo muito. Então eu consegui um preço especial e eu não tenho vendedores, é eu que vendo, tá? Então, e outra, eu vendo pra todos o mesmo colchão pelo mesmo preço, certo? Então, o queen size, que é aquele 158 por 198 por 30, é o colchão que mais vende. Nós vendemos a 4 mil. E a gente entrega, se for necessário, mas a transportadora entrega na tua casa, sai a nota direto de lá. A gente facilita as coisas possíveis dentro das nossas condições. Então, entrega na tua casa pela transportadora a 4 mil reais e ainda ganha dois travesseiros de brida. O pessoal tá amando os travesseiros. Tá gostando demais. O Odilar disse assim, que ele quer mais três, quatro travesseiros. Ah, bom. Ele disse, quando eu entreguei os travesseiros, ele disse, "Ó, aí eu quero", aí eu disse assim pra ele: "Espera antes de fazer o pedido. Vai ver, dorme, se tu te agrada, daí tu me pede." Se te adapti, né? Tem um amigo nosso aqui, que eu não vou falar o nome, que nós fomos buscar milho. Sim. Tá? E ele precisa de um colchão. Daí ele disse assim: "Maróstica, eu preciso do colchão." Então tá, mandei o preço pra ele, tá, tá. Ele disse assim: "Eu falei com a minha esposa, e ela disse assim, que nós vamos construir uma casa nova. E ela gostaria de comprar o colchão depois que ela tem a casa nova. O que que tu acha, Maróstica?" Eu disse: "Ela tá certa." Tu quer que eu responda o quê pra ele? Primar el colchão da casa nova. Tu quer que eu responda o quê pra ele? Tu quer que eu vou inventar coisa pra vender o colchão agora? Não. Ela tá certa. Vai na casa nova, colchão novo. Sì. Tu faria assim? No. Tu não faria assim também? Ah, ma intanto el mal de schiena, se te dormi mal. Ah, não, uma casa nova dentro de poucos dias, tá tudo certo. Ah, bon, se la è rapida, sì. Sì. Ma eu também, eu concordei com ele, né? De casa nova, colchão novo. Sì. Eco, mi pensea che va 10 ani par lu far su a casa. No, no, acredito, dentro de pouco tempo vamos fazer o pedido. Ora sì, vale a pena. Ah, teve outro cliente que já tem a, como é que é? A Patrícia, que também é Conte, né? Que é Comin, Conte, eles tinham comprado um colchão. Daí ele disse assim: "Maroski, eu vou comprar o colchão, quero que tu me entregue daqui a 60 dias, tudo bem?" Tudo bem. Comprou o colchão, pagou e depois foi entregue. Já tá chegando essa semana aqui. É, lá do Everaldo Conte, um abraço pra eles. Então, um sistema de venda nosso de aparelhos terapêuticos é um pouco diferente. Mas como que isso? Na verdade, quando eu trabalhava na Acmos, os que estavam acima da gente diziam assim: "Ó, o Marosca tem sucesso, ele vende bem, ele vai bem, mas não tentem fazer igual a ele." Verdade. É, nosso sistema é diferente e funciona. É. Eu acho que é credibilidade, é sinceridade que tu passa pro cliente. É isso. Giusto. Se não é bom pra mim, não é bom pra ti também. É. E tá certo. É certo. Giusto così, tá bem? E não prometemos nada de milagres. Milagre só. Realmente não faz milagre. Não. Mas é bom, é bom, funciona. Giusto? Giusto, proprio. Così, mais um vídeo? Mais um vídeo va na frotola. Boa tarde, gostaria de agradecer à equipe do Edgar Maróstica, do Filó Talian e todos os patrocinadores que propuseram esses brindes. Meu muito obrigado. Aê! Epa! Isso! E a xe qua de Serafina? Sì, là del bairro Santin. Un strucon a ela, a so pupà, a so omo, a tuta quanta la fameja. Miriam Menegatti Orso. Proprio. È cosita. Tua vizinha, alora? Vizinha, no. É quase. Chi tem mais? Vai rodando lá os vídeos. Hoje vamos. Bom dia, Edgar. Eu tô mandando esse vídeo pra agradecer a tua live aí e todos os patrocinadores que nos deram do sorteio do domingo retrasado, todos esses brindes que são de muita utilidade, inclusive a vodka Raiska aqui, que já vou fazer uma caipirinha hoje. E aproveitar, agradecer o Brutin também, que é muito, muito legal escutar a live de vocês e mandar também um grande abraço pra todas as mães que assistem a live e que não deixem de compartilhar no modo público, que também podem ser agraciados que nem nós aqui com esses belos produtos, e eles são de muita utilidade e de muito boa qualidade. Obrigado, Edgar. Hoje de noite vou te assistir de novo. Não, é. Josmar Gesla, lá de Caxias do Sul. Josmar Gesla, un strucon a lu. Desculpa, Josmar, que o vídeo veio e a gente não tinha rodado, né? Ma un strucon a valtri e parabéns. Parabéns, complimenti a valtri che si guadagnadori. Pra nós aqui, a gente fica feliz com qualquer um que ganha, né? Sì, qualchedun che guadagna. Tu conseguiu do Vital de Corti lá de Guaporé? Não ainda, né? Quer deixar pra domingo que vem? É que o Vital recebeu ontem. É, eu te mandei hoje. Deixamos pra domingo? Ma ghe n'è n'antro. Tem mais um? Vamos ver quem é agora. Vamos ver. Tá filmando? Bonasera a tuti, Marostica, o Brutin e o Marinho, né? E aqui eu quero agradecer, então, a remessa de todos esses produtos, e eu tive que fazer uma listinha aqui pra não esquecer de ninguém, né? Então, porque nós temos Miriam Alimentos de Serafina Corrêa, temperos, especiarias e doces embalados, não é? Pian Alimentos de Paraí, né, com todas essas rações para os pets da gente, os gatinhos, os cachorrões, né? Que mais? Fante Indústria de Bebidas, com a poderosa vodka Rajska, né? A melhor caipirinha. Aquafest Produtos de Limpeza, lá de Guaporé. Nova Cadernos de Paraí, não é? Baspan Botas, de Nova Alvorada. E por fim, eu acho que nós temos aqui, que mais? Sem me esquecer, ah, tem um CD do Maróstica e do Bortoletto. Esse aqui vai ficar famoso. Ele vai passar do Maróstica, não é? E alguns sachês aqui de Dr. Fit, que são para massagens, produto para massagem, para as dores, não é? E mais um livro do Talian, um belo livro aqui para as crianças do Talian, né, elaborado pelo nosso Juvenal Dal Castel, tá aqui, ele tá no meio. Então, fica aqui o agradecimento, que foi muito, muito bacana, nós recebemos isso aqui, vamos fazer a propaganda aqui para todo mundo. Muito obrigado. Tá. O Gerson Sonaglio de Porto Alegre, né? É um fã dos nossos programas de rádio, adora o Talian, a família dele é daqui de Serafina, no tempo que Serafina pertencia a Guaporé. Guaporé. É, mora em Porto Alegre. Guaporé. Ele é amicíssimo do Chicão Dalmas. Sim, ele é engenheiro, trabalharam junto, né? Ele tem uma paixão muito grande pelo trabalho do Chico Dalmas, né? Nosso parceiraço, nosso gaiteiro oficial aqui. Ele e o Marco Marsaro. Os dois gaiteiros oficial aqui da casa. Da casa. Os gaiteiros da casa, né? Bom, gaiteiro residente que se fala? Residente. DJ residente, é, totalmente, residentes. Bon, Gerson, un struconaso a ti, grasie par l'amicisia, par tuto quel che ti te fè par noantri, che te divulghi el nostro talian. Giusto? Eco. Tamo junto. Tamo junto. Tamo junto. Tamo junto. Beleza. Que bravo, que maravilha, não? E principalmente agradecer nossos patrocinadores que, além de nos pagarem, porque a gente leva o talian, leva a cultura, divulga e também fala dos produtos, além de nos ajudar, eles nos dão os produtos pra sorteio, né? Então, também ajuda muito. José, tem mais algum vídeo? Do Sapeco? Tem o doutor Roberto também. Bota do doutor Roberto agora. Depois, antes de encerrar, nós temos o vídeo do Sapeco. A gente fez um sapeco aí que vocês vão adorar. Eco. Sapeco? Eco. Ah, sim, nós temos o sorteio. Sì. Tem mais música? Ei! Tem capeleti d'un tempo resistente. Sì, sì, francês, francês. Ma da nostra Italia, sì, e do nono Zatti, sì o no? Tem pinhão, tem o bolo de maçã, che veio là de Veranópolis. El melado che a Dolo la ga autorizà. Che xe un salame longo cusita che vien là de Tebaldi, de Cassiano Tebaldi, me ga dato un salamon grande cusita. Ah, o pão! Pega lá, Marinho, o pão que veio. Ah, não, temos que mostrar o pão que a gente... É que ontem à noite eu me apresentei lá em Nova Araçá e eu ganhei uma cesta de brinde, né, de produtos, né, do prefeito lá de Nova Araçá. Um pão. É, e esse pão tava junto. Gente, isso aqui não tem, não tem. Ó, pra vocês verem que é de forno. Pão de forno. Pão de forno, olha só, varda che l'è medo brusà soto. Chi che no ghe piase el corno? Chi che no ghe piase el corno lì? Ah, varda qua, el cara l'è ndato te la padaria a comprar pan. Sì, adeso che go visto el pan, no? O que que o senhor quer? Eu quero dois pão. Dois pão. Porque muitos pedem dois pães. No caso, esse aí perguntou dois pão. Dois pão. É. E não se diz dois pão, se diz dois pães. Outro dia fui lá e disse: "O que que o senhor quer?" "Eu quero um pães." E el padeiro ga dito: "Não é um pães, é um pão e dois pães." El ga pensà, varda, el ga dito: "E agora tô em dúvida se te mando tomar no cu ou nos cuis." Brutin, Brutin, olha a cara da Gisa. A censura, olha, Gisa. Cai, cai, tá via na vardada, né? Caiu a live, Brutin. Cai che? Caiu a live, Brutin, caiu a live. Cai Marinho, ma no a live. Ah, sì. Se me gavesi visto quel... Guarda o vídeo do Sapeco de Pinhão, vai. Par parlar de pini e par parlar de pignoi, gnente mejo che questa epoca qua, a Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, na region che ghe xe tanti pini e tanti pignoi. Questo qua l'è un pin gioveno, da par senter qua i papagai e le scatolete che canta parché ghe piase anca a lori i pignoi. Varda che bea bocia, catada su qua in tera, in medo le grimpe. Adeso noantri ndemo far un sapeco. Eco, alora qua gavemo un per de boce pa far sto sapeco. Sapeco l'è na parola brasiliana che sta scomisià qua inte el Brasil, doparar da far sto sapeco. Ma saria come brustolar i pignoi a tel fogo, eco. E alora ndemo spacar le boce, dopo li tremo in sima so le grimpe, sul mucio de grimpe, ghe demo fogo e dopo magnemo i pignoi quando i è brustolai. Va ben? Uno, do, do. A la salute e l'amicisia! Do pignoi e vin! Eh! Eco, bravi, bravisimi. Te ga piasesto, Marino? Oh, che spetacolo! Mandemo un strucon e un saluto a Luis Stefenon, eco, to fradel, proprio, Gigio, sì, che semo stati là a casa sua, te a so tera, e semo ndati a catar sti pignoi, no? E fato sto, ma ficou fantastico, bonito. Vincenzo, Francesco, Carlos Tebaldi, e o Roger Trevisan. Sì, eco, cosita, sì. Hoje dá pra ler os nomes, né? Todos? Claro, claro, hoje tá de boa, né? Che me Marigno qua che l'è afinado. Tá. Qua, Marigno, vai col primo. Ah, ma mi ghe vedo poco. Oh, Joanete Mores Silvestri. Alcides Fabro. Falar em Silvestri, mandemo un saluto, Marigno, a fameia Silvestri, speta un pochetin, là de Paraí, che i laora, peraí, olha aqui, ó, che i laora com a linha pellets, par brusar ancoi. Não se usa praticamente mais lenha, né? Ah, é. Eles fazem os pellets com serragem de qualidade, de madeira boa, né? E fazem os pellets pra quem precisa nos aviário, chiqueiro, pra aquecimento, enfim, né? Nas lareiras, né? L'è un granulado? É tipo um granulado. Sì, varda qua, eh. Varda qua el granulado, proprio così. Tipo na ração. Probio, ó, Josi, olha ali, ó. Va ben? Probio. Cosita. Eco, um abraço pra quem tem interesse pro aviário, pro chiqueiro, ou até mesmo pra outras lareiras residenciais, aquecimento de água em trocadores de calor, academias, centros esportivos, clubes e piscinas, caldeiras e fornalhas industriais, fornos cerâmicos e fornos de padarias. Então, esses pellets da Probio, aqui de Paraí, va ben? Entra em contato no 549 9977-6622, como é que é? 9977-6622. É, co Daniel, co Luiz Carlos, strucon a lori, giusto? Cleria Martini. Sergio Leandro Bombassaro. Aê! Charles Eduardo Spessato. Inês Carmen. Lourdes Balzan Fabro. Ah, a Lourdes la xe la dona de Altair. Ah, Lourdes, un baso. Opa! Daniele Mosselin. Ah, vuto che fo? Che? Altair no è ciumento. Marta Helena, a Marta Helena é de Anta Gorda. Maritânia Aparecida Basso Bassoli. Valdecir Lovera, gnancora inaugurà el to chuveiro che te me ghe dato. Calma che lo inauguremo, eh. Sì. Janaína Zanotto Graciani. Graciosa Bisolo. Neca Tomasi Moreschi, la suocera de Marco Marsaro. Alceu e Neiva Pressi. Maria Beatriz Mignoni. Amanda Boaro. Ivonete Ortolan de Almeida. Ivonete Ortolan de Almeida. Eco. Altair Fabro. Altair, bicho véio, eh? De Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes. Silvia Zancan Pastre. Rosalie Boff. A Rosalie Boff, a sorela de Dolores. Sì, proprio. Raquel Andresa Piva. Arilde Cipriani. San Domingo. Arthur Fabro. Adriana Balbinot. Ô, Arthur! Hoje tá toda a família ligado ali, é? Ó, o Arthur é filho do Altair e da Lourdes. Eco. Adriana Balbinot Mesomo. Me parente. Adriana, fiola de Valdino Scalco, eh. Eco, Adelis Contelusa, ah, olha ali, eh. Miriam Paganin. Kleber Sponchiado. Vanderlisa Inês Boff. La xe la dona de Jaimir Marostica. A Vander è a dona de Dirceu Zanella. Sì. A Ermelinda Dalcero de Barros. Essa aqui é a primeira vez que eu chamo o nome dela. Scolta questa. Graxaim Nardi Carlos José. Aê, Graxaim conseguiu compartilhar no modo público. José Carlos Nardi Graxaim. Ah, é? Alex Piano. Juarez e Arejane Grando, eco. Nedi Terezinha Locatelli. Éder Renato Grion. Durante. Renato Durante, antes e depois. Salute Franzosi, sorela de Comin, che ga mandà e boce de pin lì. Floriano Jorge Rogneschi. Ô, Floriano, não chegou os produtos Miriam. Tenho que pegar. Terminei o que eu tinha em casa, mas as botas tuas já estão aí. É. É. Ele pediu 40, que que tu pediu, Floriano? 42? 41. Marilene Mesomo. Marilene Mesomo é a sogra de Mistura. No, Solange Piva Renner. Ma che San Domingo anca ghe n'è Marilene Mesomo. Ghe n'è Marilene Mesomo là, eh? Sì. Eh? Essa é com S. Ma che San Domingo também é Mesomo. Vital Curti, o Vital Curti e a esposa dele, eles receberam dois prêmios, já duas vezes, né? Son de Guaporé, son assíduos, trucon a ti, Vital, e a tua família. Noeli Perin Pigosso. San Domingo, anca quela. Osvaldo Antonio Moresco. Roseli Boarro. Mário Tressoldi, epa, bicho véio, lá de Cordilheira Alta. Raquel Cristina Bertè. Cleiva Soranzo Golo. I Golo i è qua de Silva. Silvana Locatelli. Altemir Luiz Comin. Ah, tu viu, Comin? As bocha tua ali, né? Eco. Aleixo Lunelli. Salete Donadello. Agenor Merlo. Antonio Della Nora. Cledio Maronese. Cledio? Xe mia Kleber, será? Eh? Ma se tá, no. Altair Fabro. Ah, os nomes tão certo porque é o computador. Altair Fabro. Gabriela Dalla Corte. Maicon Batistel Marcon. Jairo Reni Bussacaro. Volmir Ferrari. Wilson De Bastiani. Tre. Giovanni Pastre. Juliana Teles Fabro. Jovilde Ziliotto Dalmas e Eliane Pegoraro. A Eliane Pegoraro, a Eliane Pegoraro faz parte do teatro, né? E la Jovilde xe quela che ga guadagnà, che me ga mandà la foto, che ga perso. La Maria. A Jovilda. Clenio Luiz Pinzetta. Isabel Donati Grassi. Sergio Sokolowski e Luiz Focchi. Focchi, vai o che, bichão véio? Gustavo Boaro. San Domingo, te ga visto? Sì, San Domingo, lu che fa persiane. Sì. Silvana Scartesini. Adriana Dalla Corte. Vittorino Pigosso. Sergio Favretto. Antenor Coloda. Sergio. Neusa Tibola De Bastiani. Darli Rigo Calderon. Darli Rigo Calderon, due insieme, ciò. Noeli Milesi. Claudinês Locatelli. A Claudinês me parente là. Sindicato, là. La xe la presidente del sindicato. Hildegarda L'Alba. Ciò, parlare in presidente sindicato, a me go comprà là le mude de patate. Ma magnemo patate dolse qua, na mucia sto ano, sì, eh. Deo grande, eh. Ivete Coloda. Jacir Souza. Mario Fabro. Quanti? Ademilson Invernizzi. Rosalina Balzan e Ivanir Grando. Miriam Menegatti Orso. Genair Lovera e Gloria Carniel Tibola. Paolo Calza. Jalmir Stefenon. Jussi Matiello Matiello. Due volte. Jussi, ah, sì, de San Paolo. Jussi, vai che bichão velho lá. Helena de Olinda Silva Cavagnoli. Darli Rigo Calderaro, tre volte. Gabriela Reolon. Eco. Karina Cavagnoli Dembinski. Nilce Terezinha Dal Pian Teacher. Madona. Ela ganhou, né, Gi, ou não? Essa. Ou ela ficou em segundo? Mario Fabro. Adenilson Panisson. Vedemo qua, che Ema Capellari Pressendo. Janaína Tremarin. Neusa Salete Falabretti Panisson. Jackson Perin. Maria Beatriz Mingoni. Adimari Di Tadi. Adriana Rabkiewski. Oh, questa qua anca mai sentìo. Rabkiewski. È polonese. Polonese là de San Domingo. Elisabete Maciel. Varda qua, chi. Alceu Neiva Pressi e Lauri Fontana. Maria Pessi. Alceu Canal, me vizinho. Teu vizinho, Alceu Canal? Isto. San Domingo, anca lu. Tá bem de vizinho, né? Lu l'è ben ciapà, ma mi no. André Guerra. Taluana Petrikovski. Lucas Fabro. I polachi, ah, polachi, alemani, italiani, é tudo igual. Sì o no? Pra mim. Sì, não muda nada. Pra mim, um polaco, um alemão, um italiano, pra mim não muda nada. Nada. Sì. É tudo igual. Passaram a mesma situação, sofreram a mesma coisa. Vai, vai. Me comare, Adriana Vincenzi. Lucas Strucon. Milton Baldo, là dove che fa la festa dele piegore. Neide Ghisoni Mesomo. Jennifer Maciel Dalmas. Luis Crespi. Renoir Pessi. Pressi, Adriana Dalla Corte. Sì, essa já foi. Douglas Henrique. Lauri Fontana. Nadia Guadagnin Tibola. Eneli Grion, a Eneli que me comprou o colchão, né? Sì. Quem fez o contato foi o Éder, mas a Eneli que comprou, a Eneli que pagou, Éder, tá tudo certo, tá? Tá igual a minha família, igual a do Marinho, igual, né? Sì. É dona que comanda. Dona que comanda e paga. Matson Soresina. Deolinda Secco Guzzi. Roberto Dalmas, te gheto tirà su, bicho velho. Grace Grion. Marudi Tebaldi, ô comadre, tempo que não te vejo, saudade de tu. Isabel Rui Crespi. Terezinha Maier. Moacir Orso. Ah, va, oh, bicho velho! Ô, Moacir, vien su na ora, questo porta el to fiol qua pa sonare, femo na live insieme. Buta là e ndemo na sonada. Sì, ndemo na sonada. No, no, no. Sorteio, sorteio? No, dopo femo sorteio. Vamos ao vídeo? Mas estamos sem música. Bota uma música no vídeo. Uma música e depois femo sorteio o vídeo. Vai lá, uma música, uma só, vai. Quando el vecio andava in leto, ndava sempre indormensà, la ri la la. Quando el vecio andava in leto, ndava sempre indormensà, ndava sempre, ndava sempre indormensà. E pitosto de tore un vecio, na botina de vin bon, la ri la la. E pitosto de tore un vecio, na botina de vin bon, na botina, na botina de vin bon. La lo tira pe la recia, o vecioto te ven qua, la ri la la, la ri la la. La lo tira pe la recia, o vecioto te ven qua, o vecioto, o vecioto te ven qua. La lo ciapa per la gamba, la lo trae in mezo el solar, la ri la la, la ri la la. La lo ciapa per la gamba, la lo trae in mezo solar, la lo trae, la lo trae in mezo solar. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, la ri la la. Daghe un boto a la campana, e che el vecio l'è crepà, e che el vecio, e che el vecio l'è crepà. Se l'è crepà, lasà che sia, el mio ben no l'è crepà, la ri la la. Se l'è crepà, lasà che sia, el mio ben no l'è crepà, el mio ben, el mio ben no l'è crepà, el mio ben, el mio ben no l'è crepà. E l'alegria la vien dai giovani, e l'alegria la vien dai giovani, e l'alegria la vien dai giovani, e no dai veci e maridà. Ciribiribin, no male festa, ciribiribin, no si laora, ciribiribin, no la morosa, ciribiribin, no la trova, ciribiribin, no male festa, ciribiribin, no si laora, ciribiribin, no la morosa, ciribiribin, no la trova. E l'à perdute andando a mesa, e l'à perdute andando a mesa, e l'à perdute andando a mesa, e da che dì se à sposà. Ciribiribin, no male festa, ciribiribin, no si laora, ciribiribin, no la morosa, ciribiribin, no la trova, ciribiribin, no male festa, ciribiribin, no si laora, ciribiribin, no la morosa, ciribiribin, no la trova. Obrigado. Cosita sia. Parlando sora pignoi, volemo mensonar qua e darghe i complimenti a tuti quei che fa la manutension e la salvaguardia dela nostra lengua, dela nostra cultura, la nostra manera da pensar, da parlar, de eser, da viver. Incoi gavemo la arte e a cultura del talian, che saria la gastronomia tipica taliana, a le none, le mame che le sa far el magnar, la polenta. Varda che la polenta l'è semplice de farla, sempia de farla, no? La polenta la ga che acua, sal e farina, mia vera? Ma saver farla, Marinho è crack de far na polenta bela e bona, no? Eco, infati, dopo gavemo l'artesanato, la architetura, gavemo i canti, gavemo i colunisti, gavemo quei che scriver, quei che insegna. Alora, el nostro talian el se mantien par via de tuti quei, e anca tanti che parla el talian. Brutin, sorteio, ciapa el sesta caselin. Te ghe metesta là. Porta qua anca el banco. Qua, Marinho, qua, giutemo qua. Vai. Francesco, vamo aqui fazer o sorteio. Movete fora. Cieco, ma movete, Cieco. Sumio. Sumio do mapa, eh. La Gisa la xe drio far che alora? Pastei? Pastei, ciò. Anca pastei stasera? Sì. Alora che gavemo na menestra, dopo che pastei, dopo che ghe n'è el salame, dopo che ghe n'è el pan, che ghe n'è el formaio. E se a caso manca da magnar, no, a ghe xe el bolo, e a Dolo ga asà nantri ciapar el fiascheto, a melado co quel pan de forno lì. Oh, signor, che magnada. E vin. E vin. E dopo, doman, pian, pian, pian. Doman star in leto. Pian. Ah, smisia su. Mi son smisià che meza ora. Vai, smisia su. Eco, smisia, smisia, che te smisia. Mi tiro fora un. Ah, vai. Dopo un va, un cada un. Speta che... Mi tirar fora na ragasa. Na ragasa, speta che Mario le... Va, vai, vai. L'è questo qua. Ti ledelo. Na ragasa. Ciò, Adi Mari di Tadi. Ari? Adi Mari di Tadi. De repente é simplificado. Josi, tá isso aí? É. Adi. É. Adi Mari. Mandar la stampa. La stampa. Vai, vai, vai. Só, vou fazer outro, outro. Vai, Marinho. Cledio Maronese, sarà che l'è fradel de Kleber? Kleber, pol eser. Cledio Maronese. Secondo quel, secondo. Clédio Maronese. O segundo, vai mandando foto igual, vai che o primeiro no manda, terceiro. Varda in su. Varda in su, mi vardo in là. Ma tira fora, no? Mi. Sì, sì, sì. Soto, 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 via. Soto, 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 via. Un sol. Pol eser questo? Varda chi che l'è. Jennifer Maciel Dalmas. Dalmas. Terso, se nesuni dei due. Terso, se no ghe manda, eco. Alì, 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 alì. Jennifer, eco. Então, Adi e Mari, Adi e Mari de Tadi, o Adi e a Mari, eu acho que é o casal, né? A Mari de Tadi, depois tem o Clédio Maronese e anca dopo gh'è a Jennifer Maciel Dalmas, ok? Meti su el video del dotor Roberto Arroche, vai! Sarà stà lì par l'ano 63, e el governador Ildo Meneghetti el xe vegnesto a Serafina a far na visita. I ga organizà un pranzo, na sena, in casa de un dei coreligionari del PSD, che l'era el partido. Reunisi gente più civile del posto qua. Ciò, i se ga reunisi a far sto pranzo e gh'era insieme, i ga convidà anca Martin. Martin l'era un ome semplice, poareto, na persona bona, ma semplice. Ma l'era un coreligionario del partido, par l'amor de Dio, del PSD, alora i ga convidà anca quel. Ciò, e alora i lo ga postà quasi davanti del governador Ildo Meneghetti. Lu con vergogna, vederse tuti chei piati, chei ordegni de tola là, piron e fache de due, tre maniere, tre biceri diferenti, ma ciò, fa che mi qua? Sorte che so femena la gavea insegnà, no sta far come che te fè casa, che quando te magni la minestra, dopo te tiri el piaso in boca par bevere el brodo, par amor de Dio, magna sol quel che vien col cuciaro. E taia anca la galina, fin che te tiri via tuto intorno l'oso, no ciapa come che te fè qua che te rosighi. E la costela de porco, par amor de Dio, pezo ancora, alora taia, taia, scaia. Alora, lu el ga fato come che la dona la ghe ga dito, fato tuto polito, ndà tuto ben. Ma sol che el ga visto che gh'era un piatin con le olive, le azeitone. Ma ciò, ghe magno una anca de quele là. Alora el ga svodà cusì, ga vegnesto una del piato, e l'è ndà col piron. Ciò, la saltava. E salta, e salta, e la coreva, e la fiati via pal piato, e la tornava indrio. Ah, ben, laso star. Alora el ga vardà de le bande, se ga pensà: "Sì, ma quei che me ga visto, i dise gnanca bon de tor su una oliva, na azeitona, no eser co le man. No, no, mostro mi che son bon, sì." Te vedè che spironada che ghe dà. Spironada, ma proprio volentiera. Alora la oliva ga inparà anca a zolar. Ciò, la ga zolà, saltada via distante. Savì ndove che la xe ndata a fermarse quela oliva là? In boca del governador Ildo Meneghetti, che la gaveva averta, gaveva un bocon grande là che el parlava, cup, drito in boca. Martin se ga pensà: "Fao che mi, che mi zenocio, che domando scuse, me scondo soto la tola", e el ga fin vardà soto, varda che me scondo soto, parché no so cosa far te na ora de queste qua. Ma alora col canton de l'ocio el ga visto che el governador Meneghetti el vardava in altra diresion, no ga mia gnanca voltà i oci in diresion a Martin. Ciò, ma vedè che me son scapà. El governador vardava in qua, in là, intorno, e dopo un pochetin, fa cusita, el ga ingiutìo sta oliva, el ga mandada zo. Uf, pasada, me par che me ga tirà via un tren de doso mi, el diseva Martin dopo. Magari i vedarà che son vegnesto tuto roso. Però i altri bevea biceroni de vin, i gavarìa stranià se gavese fato le masele bianche, mia vera? Ndà tuto ben, finìo sta sena che l'è stà na belesa, drio ormai levar su tuti, se despediva, el governador contento, el saludava tuti, el ga saludà anca a Martin. Martin restà gran contento parché se ricordava ancora del so nome de quando che lo gaveva presentà un poco avanti sena. "Oh, Martin, l'è stà na alegria cognoserte. Va, che belesa!" El ga batesto inte la schena, dopo Ildo Meneghetti el xe tirà darente la recia de Martin, ga dito: "E grasie de la azeitona, savìo, grasie de la oliva." Gesù, tocava tegner sto Martin. Alora Ildo lo ga metesto pal braso: "Ma Martin", el ga dito, "noantri politichi ne toca ingiutir rospi, gati coi pei, porchi de spini, E lo queijo ter na oliva è bona, gustosa ancora come quela vostra lì? Martin, tuto sta no badar, caro. No, no, dotor Roberto è spetacolare. Mata un bicho. Le storie sue de lu. E dopo el ga jeito de contarle, sì, sì, cara. No ghe manca parole. No ghe manca. L'è importante questo. Dotor Roberto, un ringrasiamento par far parte del nostro Filò Talian, che Dio te conserve con tanta salute. Neiva, grasie anca a ti e tuta la vostra fameja. Varda qua, dotor Roberto, e sa che lu sa quela che na volta che è vegnesto Meneghetti a Guaporé, né, che l'era candidato, quel che lu ga parlà del governador, né? Ildo. E alora, Ildo Meneghetti. Alora l'è rivà un toco che piantea scoe là, davanti a Guaporé ghe n'era piantagion de scoe, quel che fa scoe. E riva, pasava e ghe ga dita: "Ferme, fermete", quel motorista, ghe ga dita: "Vara, i coloni se queixa, ma vara che el milio là te ga gnanca na panocia." Oh, varda, e l'era scoe. Ma dis che l'è veridico! Va a saver. Come noantri che ghemo mostrà stasera qua come se desgrana na bocia de pignoi. Eco. Sì. O pinhão, ele chega na casa das pessoas, muitas pessoas não têm noção de como é que é um pinheiro, né? É isso. Va ben. A Dilnet, provedor de acesso à internet, la Mig Plus, alto desempenho nutricional para animais, Di Máquinas e Algora, Altair, un struconaso a ti e tuta to fameja, implementos agrícolas, máquinas, tuto quel che ve va picà su pa i stratori. Davanti, da drio, de na banda. Te cati tuto qua de Di Máquinas, quel che lori no i vende, quel che lori no i produse, i revende. I revende. Eco. Isso. 54 3242-1333, com entrega na tua propriedade. Alora gavemo anca Abastecedora Casquense, Posto do Décio, 24 ore al dì, Pian Alimentos, rason par can.